Okay guys, mayong adto guys. Di ana punta nag tan-aw sa mga view dire sa sakop sa Barangay Aperiton, taray padung to sa bukid sa Ilihan. Kanang bukira guys na dihay suba sa ubos. So gikan sa bukid sa Kagnituan ug sa Tigbawan nga suba. Nag-abot na diha padung sa Barangay Amparo, padung na pudwa ngadto sa dagat. Ano ang view diri dapit sa Barangay Aperiton, no? Malantaw ang mga bukid nga padung sa laing mga barangay. Tagyo na pero nindo tan-awon ang ilang bukid. Ano dire ang compound sa among silingan. Kini dire nindot na ilang view rio. Kami na ilang gipuy-an kay nindot og view ba. Kamanggahan ni sa una ana pagbagyong udet haros na mga salingsing na pod, namalik na pod, sagol, mansanita, sambag, agri, ni daghang agri pod padung ato ubos. Ang ubos ini guys basakan guys, nindo tan-awon reg kuano kanang way dag-om ba, makita ang mga bukid padung sa kalsada o highway. Muna diha ang gate. Nindota guys. Mawa imong katugon dire magduyan-duyan ka ba. Maglantaw sa kabukiran. Inubanan sa hinuyuhoy sa hangin nga mabugnaw. Ug naapoy mga langgam nga maglupad mulabay murag ang imong hunahuna maimpas na imong tanan utang salon. Ano guys, na baka guys, oh nasa agri dapit na itangkaw sa iro nga dagko po na nga iro daw, pero way kuba guys kay marpil man ang ipon ana guys. Dere nagdujan ta pahuway kay udto man. Oh maro to guys.